thih ni zongah amah thangṭhat kho dingin lam a kan hruaitu, chan ṭha kan petu kan Pathian thangṭhat ko seh. Sianginn pa nih chim bantukin thawngṭha chim ding hi hrilhfiah lawng kha si, thawngṭha chim si lo i minute 7 hrawng lawng bak khi si. Introduce cu kan rel chih lai lo mu, introduce kha tlawmpal te ka van chim ta lai, lawmhnak bia kha van chim ta ka duh. Ka hin deacon chairman a cungah lawmhnak tampi ka nei. Cun Khrihfabu hruaitu pastor te dihlak cungah lawmhnak bia chim ka duh. Cun ka hin GS ka hin secretary zong rak kan telpi khawh caah hin a cungah lawmhnak tampi ka nei. Cun ka rianṭuanṭi hawi deacon rianṭuanṭi hawi nan dihlak cungah kaa lawm. A rami nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka nei. Bawipa nih hika hmun ah an rak hnawhchanmi Bawipa nih thazaang kan pe cio ko seh ti kha hmasa bik ah van chim ta ka duhmi a si. A rang taktak in ka von kal lai i atu i keimah ka chim dingmi hi Jesuh Khrih nih vailam cungah a chimmi zaangfah tein okay. Jesuh nih vailam cungah a chimmi pasarih lakah kei ka chim dingmi hi a pakhatnak a si tiah Bible scholar hna nih an rak chimmi si. Hihi pakhatnak Luka 23:34 kha a voikhatnak Jesuh nih bia a chimmi kha si. Bible chungah hin thil pasarih le pasarih timi hi a chim lengmang tikah Bible base vun kal ta ning law Bible hram kan vun zoh tikah hin thil pasarih hi Bible chungah hin voi 734 aa ṭial i Biathlam lawng te ah hin voi 54 aa ṭial tiah Bible thiamsang hna nih report an tuahmi si. Cu 734 lakah hin ka duh deuhmi te kha ka vun i thim hna i pasarih tein ka vun i thimmi cu sullam nei deuh te ka vun ruahmi cu Genesis Pathian nih zeizong vialte a tuah hlanah ni a ser i cu ni a sermi lakah cun ni sarih a ser. A pahnihnak ah Pathian nih Moses sinah kha nan ka biaknak ni ah biaknak thlam sa u a ti cu ahcun biaknak phungphai ah khan mei in tung na ser lai i cu mei in tung cu pasarih a si lai tiah a ti. A pathumnak ah tlangbawi hna nih minung sual thawinak an tuahpiaknak ah hin tlangbawi hna nih an thawinak biakṭheng a pawng ah khan voi sarih nan theh ta hnu lawngah ka sinah thla nan cam lai an ti. Voi sarih kha an theh ta hnu lawngah Bawipa nih an sual a ngaihthiam hna. A palinak kum sarih donghnak lei paohpaoh ah hin ngaihthiamnak timi puai an tuah. Israel hna nih. A panganak ah ralbawipa a simi Naaman Elijah Pathian mi fa a simi nih Jordan tiva ah va kal law voi sarih in vaa hnim law na zawtnak a dam lai tiah a ti. A paruknak ah Biathlam ah Khrihfabu pasarih a ti. Cu Khrihfabu pasarih cu thlarau pasarih tiah a ti ṭhan i a pasarihnak ah atu i ka chim dingmi hi Jesuh nih vailam cungah ka Pa ngaithiam hna a timi a voikhatnak a chimmi si. Ka chim duhmi cu Baibal nih voi sarih pasarih ti a langhter lengmangmi hi a voi sarih theng te ah hin damnak a um i Bawipa thluachuahnak a pek ti kha chim ka duhmi si. Mi cheukhat nih cun a voi sarih theng ma a hau lo, voi nga voi ruk a za ko ti. Si lo, Baibal nih focus a lok a lak duhmi cu voi sarih theng te hi Pathian nih thluachuah a pek i voi sarih ah hin thluachuahnak a um ti zong hi vun chim ka duh i Baibal thimnak nih cun the holy number ti zong nan timi si hi number pasarih hi. Cucaah cun thil pasarih a sullam kha ka vun chim duh ta mi si. Ka bia ka vun lut lai. Mirang holh ka vun chim ta si ahcun King James ahcun Father, forgive them, for they know not what they do. Ngaihchih ka pa ngaithiam hna. An tuahmi hi zei a si ti awk an hngal lo ee. Ka pa ngaithiam. thiam hna. Okay, hika hin hram ah biapi ah vun ka chiah piak u law tiah ka duhmi cu Jesuh Khrih nih hin a thim hlan ah hin a nun in a rak lang ta, a nun in a rak langhter hmasa. Hi biapi bik ah chim ka duhmi cu kan chim hlan ah hin Jesuh Khrih nih a nun in a rak langhter bantukin langhter ve su ti hi chim ka duhmi si. Zeidah tuah tiah cun Jesuh Khrih cu nang cu Pathian fa na si lo, khuachia fa na si. Cucaah nangmah na chimmi hi a hmaan lo. An rak ti cu lawng si lo, an tlai lai ah khan na zultu hna hi a hmaika Jesuh Khrih cu tlaih ding a hriam le nam he an chuah hnawh i Jesuh Khrih nih khan ngaithiam hna hlah selaw an mitcaw dih sawh zeihmanh cawlcang kho lo in um hna si ti selaw Pathian sinak a neimi za za a ti kho hna cu cawlcang kho lo zeihmanh tlai kho lo in a tuah khawh ko hna. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a nun in a ngaihthiam hna caah cuticun an vun tlai i vailam a donghnak tiah Pa Pathian sinah a kan nawlpiakmi cu ka Pa hi an sualnak vialte hi annih nih zei kan tuah tiah an hngal lo e, ngaithiam hna ti hi a nun a rak langhter hmasa hnu ah khan Jesuh a ka in a chim. Kannih cu kan ka in kan chim zongah hin kan tuah lo, kan chim hlan zongah hin kan tuah lo i cucaah cun kan Lai phungthluk ah khan na chim hlan ah ruat hmasa ti a si. Kei nih cun na chim hlan ah tuah hmasa ti hi chim ve kan duh hna. Kha a donghnak ah donghnak le kan pan cang i Jesuh Khrih an vun tlai cangka tiin Jesuh Khrih vui awkah a rak i thawhmi Jerusalem nu hna cu Jesuh Khrih an vun thlah tikah Jesuh nih keimah thlah awkah ṭap hlah u, nanmah le nan fa ca tu ah khan ṭap deuh u law a ti. A ruang cu Jesuh Khrih nih mi mi nih hin fa a nei lo i fa a hring bal lo i tiah a tang a leh i cu a sullam cu minung hrinmi ka si lo i Pa Pathian hrinmi ka si caah minung nih ṭawan nan ka lak a hau lo ee. Pathian nih ṭawan a ka lak ko. Nanmah chungkhar tu kha ṭawan i la u ti kha Jesuh nih a chim duhmi si. Ni nai nu le nau dawtmi le hna chim kan duhmi hna cu nihin ah Jesuh Khrih thlah awkah hin ra loin kan minung hlun hi thlah awkah hin hika hmun ah hin ra ko si ti hi sawm kan duh hna. Bawipa sunpar co ko seh. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih nangmah le keimah nih kan unau hna kan ngaihthiam hna dingmi kha nun in ngaihthiam hmasa kan cu si lo i leiba dollar 100 an kan bat hman kha ceilak in kan va phom na i asilole kan cung i sual a thim he tian tuan man ceilak in mualpho le thangchiat kan tuah ding hna lawngah kan ngaihthiam hna. Jesuh cu a si lo. A ṭap lo, a vuivai lo, nangmah le keimah ca daw hi vialte kha a in a in i ngaihthiamnak a kan halpiak cu na unau caah na chungkhar caah ngaihthiamnak na halpiak tikah hin nangmah i thiamconak le na phunzai kha hau lo tein dai tein Bawipa sinah ngaihthiamnak kha halpiak ve ko. Pakhat le pakhat kan ngaihthiam zongah dai tein Bawipa ṭihzah tein i ngaithiam u si timi kha a tawinak tein vun chim ka duhmi si. Kan dihlak sa Bawipa thluachuah kan pek ko seh.